daerah pertanian sayuran. Cukup indah, menjadi sebuah tempat wisata agro hunian. Lai makan ni, nah, ni, nah. Hah? Lai makan ni, nah. Ndak. Pai rumah ati ko yo. Ati ko lah panjang. Tu kami kama, kami ka, ati ko lo di, lah lewat dari Pitilek, ah. Lagi danau, ah. Kampuang Batu Dalam. Di Kampuang Batu Dalam. Ndak, kami, iyo kami ka pai jalan, tapi jauah-jauah jalan. Ha. Jadi pasa urang nan gini, ah. Bialah balanjo lah sinan. Balanjo lah kami sinan lo. Ha. Tapi banyak lah dah, dia urang. Ha, lah. Elok ah. Nampak otaknyo, nyo, Oi. Lek, lek, lek. Nyo nampak nyo urang. Tapi bola panjang, ayo, elok-elok ya. Cari dia, dia balik colok deh. 10 lah, Dan. Dia dibayar separo lah, dijanji ko lah sudah. Lah sudah cetak di Epong kan. Dah nampak tiga 10 dah. Ndak, ndak. Ndak, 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 ndak pitih, ndak pitih awak. Cetak tu tinggalnyo. Tapi kalau pitih ka. Rancak lah, dah. Ha? Lah rancak lah, Bang. Jadi, waktu tu kadang-kadang, Ha? Weh, itu nan ka baimbauan kamari, ah. Iyo, imbauan, ah. Umi banyak aja. Iyo, iyo, iyo. Umi lah wakil kamari. Iyo. Wakil se Umi lah. Sebuah daerah pertanian yang sangat menarik dengan pemandangan yang sangat cantik, penataan daerah dan sentuhan untuk pemanfaatan yang lebih berdaya guna bagi masyarakat. Ditambah dengan keindahan danau yang indah, dikelilingi daerah-daerah pertanian. Penataan bisa menjadi daerah wisata agro pertanian.